Komið þið sæl og velkomin í þáttinn Þeirra Ísland. Í síðasta þætti hittum við nokkra erlenda stúdenta sem eru við nám í Háskóla Íslands. Sumir þessara nemenda eiga kannski eftir að setja sér að og eða hér ævi sinni, en svo aðrir hafa gert á undan þeim. Í þessum þætti ætlum við þess vegna að tala við útlendinga sem ákváðu að setja sér að eftir að hafa stundað hér nám. Sumir þeirra starfa sem þýðendur. Aðrir eru jafnvel orðnir íslenskukennarar í háskólanum. Við hittum fyrst Luciano frá Brasilíu. Hann lærði íslensku hér fyrir meira en 10 árum og nú starfa við þýðingar. En áður en við spjöllum við hann, skulum við skoða nokkrar aðlögunarreglur. Samlögun við íslenskt samfélag á sér stað í nokkrum skrefum. Til þess að sýna Íslendingum strax að þú sért einn af þeim, verður þú að byrja á því auðvelda. Númer 1. Ef þú skilur ekki það sem sagt er við þig, bentu þá þeim sem talar á það, með kurteislegum og formlegum hætti. Ha! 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 Númer 2. Segðu já oft þegar fólk talar við þig. Það var alltaf langað að eiga svoleiðis. Já. Bara alveg sem ég var krakki. Já. Aldrei að gera að því. En kannski bara núna, þegar allir við svo, maður verður að fylgja trendinu. Já. Það er bara... Og þegar þú ert einn. Já. Númer 3. Notaðu jæja. Jæja! Númer 4. Til þess að lýsa alheiminum í kringum þig, þarftu bara 5 lýsingarorð. Skemmtilegt, spennandi, gaman, glæsilegt, geggjað. Annað er óþarfi. Númer 5. Til að lýsa sjálfum þér, þarftu bara 1 töfraorð. Hress. Annað er óþarfi. Að lokum útlendingar sem vilja aðlagast íslensku samfélagi gera eftirfarandi. Þeir sækja menningarviðburði. Þeir eru hættir að nota sturtuna heima, að því að þeir vilja frekar fara daglega í næstu sundlaug, til að nöldra yfir pólitík og til að útskýra hvernig þeir eru skyldir einhverjum sem þeir voru að hitta í fyrsta sinn. Þeir hlusta á Rás 1. Og barnabörn. Þeir fara ganga meira í sundölum en þeir átta sig á. Ég fer ekki í sundölum í bónus. Ég fer stundum að þræta pólitíkina í sundlaug, en mér finnst það betra að gera það í vinnunni. Það er skemmtilegri. Íslendingar eru miklu opnari heldur en maður gerir sér grein fyrir. Og það held ég að maður nenni að læra tungumáli skiptir miklu máli, gagnvart þeim. Þú getur bjargað þér með ensku eða pólsku þess vegna á Íslandi. En fólk mun aldrei líta á þig sem þátttakanda í samfélagið fyrr en þú getur fylgst með umræðu, að þú getur hlegið með bröndurum á íslensku. Hvað gengur ekki á Íslandi? Þetta er ríkt land fullt af náttúru auðlindum, en það er misskipting að aukast. Verandi komandi frá landi þar sem misskipting er mest á Vesturlöndum, finnst mér að þetta hefur aukist og við verðum að segja stopp og fara aftur tilbaka þangað til þess tíma þar sem skipting á auðlindum var meiri á Íslandi.
Og svo líka kynbundið ofbeldi. Þetta ennþá mjög áberandi á Íslandi. Vegna þess meðal annars refsing við svona heimilisofbeldi og kynbundið ofbeldi mjög væg, ofvæg. Það sem mér finnst kannski mest krefjandi á Íslandi og erfiðast þannig séð að vera neitandi á Íslandi. Vonandi á einhverju tímapunkti semjum við inngöngu í Evrópusambandinu og getum við þá flutt inn alls konar vörur sem núna eru ofsalega dýrar. Ég held að þetta land þar sem ég á heima. Ef ég fer frá Íslandi verður það bara tímabundið. Ég mun alltaf eiga heima hér og eiga rætur nokkur veginn að rekja til Íslands. Svo ég ekkert að fara. Framtíðarplön eins og stendur að gefa út fleiri bækur, þýða fleiri bækur, kaupa stærri íbúð, stofna fjölskyldu og fá mér bílpróf. Mladen frá Serbíu vinnur í Landakotsskóla. Hann kom fyrst til Íslands til að vera í íslensku námi. Lost weight in a way. No, I didn't. I turned vegan, so I'm like super healthy now. What do you like the most about your profession? About my profession, or about my profession? I think I'm very lucky that I work with both Icelandic and international kids in school, so I get to see the differences between these two departments. Internationals moved here, like some of them don't speak English that well, so it's interesting to see how they interact with Icelanders and how they integrate in the culture. They're a bit like more, not like all over the place, but more active. They come from, for example, America, Portugal, Spain. Some of them come from Denmark. So they're a bit more like lively in the behavior way. I think Icelanders have a stereotype for all Slavic people. So there's a lot of Polish people here. I don't really know what they think about them, but like when I say that I'm from Serbia, I think they put me in the same group. Sometimes they think that we're like homophobic or that we're not open for like some constructive conversations, which is of course not true. But yeah, but the biggest one would be like putting us all, like Russians, Polish people, people from Czech Republic, and like the whole Balkan, like Bosnian people, Montenegrin people, like all in the same category. So we are similar, but like we're also different. We are open for everything. My day starts usually with like 1 hour when I have like time for myself before I start the day, just to make a plan. What are my goals for the day? What are my goals for the week? So I just take that time to prepare myself and then wait for the bus. After that, my weekly days in school are very different. Sometimes I start at the gym, sometimes I start in the school. Usually after work, I just go home and just relax for a few hours, and then I do my other job, which is like marketing for one organization. Then I call my family. I have to call my family once a day because my mom will freak out. Šta radiš? Evo ovdje baš lepo vreme. Da. Dobro. I sometimes study. On Sunday usually we cook with some of my friends. And I don't party a lot, so like maybe once a month I go for a beer or for some stronger alcohol. Cheers. Cheers. Ooh. Govore grobovi ratnika I slavnog vremena. Það oft sagt þannig, sko, hafið þið aldrei heyrt þetta?
Til dæmis vera í sókn og vera á undanhaldi. Hafið þið heyrt þetta hér? Þetta típist sko, það notað í málvísindum þannig. Sá sem hefur stundað nám í íslensku sem erlendu máli í háskóla kemst óhjákvæmilega í kynni við íslenska málfræði. Marc frá Danmörku og Mirko frá Ítalíu voru á sínum tíma báðir nemendur á námsbrautinni íslenska sem annað mál. En nú eru þeir báðir orðnir kennarar á þessari sömu námsbraut. Það sem mér finnst oft mjög skemmtilegt þegar ég kenni nemendunum mínum, það það að vera einhvers konar menningarlykill milli íslensks samfélags og mín, eða milli þeirra líka, þá einhvers staðar í miðjunni og það að ég líka einhvern veginn, ég útlendingur en hef verið hérna í mörg ár núna. Það finnst mér mjög skemmtilegt að vera þessi tengsl milli þeirra og Íslands og geta gert það. Og ég stoltur af því. Ég segi ekki ofta að ég mjög stoltur af því en ég myndi segja það. Í fyrra þegar ég kenndi saumanámskeiði hérna með vinkonu minni og samstarfskonu, Önu, datt okkur í hug að fara í þjóðbúninga á 17. júní og ég veit ekki hvernig að hugmyndin kom. Ég hef alltaf saknað þess að vera í þjóðbúningi í Danmörku og því að við eigum ekki svoleiðis hefð í Danmörku og þess vegna datt okkur í huga að gera það hérna af því að við erum bæði útlendingar og þess vegna fannst okkur skemmtilegt að gera þetta til þess að einhvern veginn vera íslensk á annan hátt af því að 17. júní líka sérstakur dagur fyrir mér sem Dana. Af hverju þessi dagur eiginlega til? Það að því að Ísland fékkst sjálfstæði frá Danmörku og þess vegna hugsaði svolítið hvar ég eiginlega á þessum degi af því að ég Dani en samt ég eitthvað íslenskur líka. Og það var eitthvað svo vinsælt hjá fólkinu þegar við vorum í þessum búningum á 17. júní og allir heilsuðu upp á okkur og það var mjög skemmtilegt og tilfinningin var mjög sérstök. Ég myndi segja að ég sakna ekki rosalega mikið matarmenningarinnar frá Sikilei vegna þess að ég elda sjálfur. Þegar það snýst að elda eitthvað að baka eitthvað sem Sikileist þá get ég alveg gert það sjálfur þannig að bara ekkert mál það. Mér finnst sérstaklega gaman að baka, myndi ég segja. Og þegar það snýst kökur, smákökur eða eitthvað svoleiðis þá ég alveg til í það. Til dæmis, það vill svo til að ég sé líka búin að baka eitthvað í dag handa nemendunum. Það sumt sem mjög mismunandi milli Íslands og Danmerkur og það til dæmis reglur. Reglur eru bara reglur í Danmörku og það engin sveigjanleiki. Það bara þannig. Ef þú ferð inn á skrifstofu og spurningar þá segir konan, af því að það oft kona sem situr þarna á skrifstofu, kannski bara nei, det kan man ikke. Því miður, það bara ekki hægt. Jafnvel þó að það væri kannski takki fyrir framann og svo segi ég kannski að þú ýtir á þennan takka þá væri hægt að leysa bara allt. Já, það væri hægt en ég bara get það ekki. Jafnvel þó að takkinn sé hérna bara fyrir framann þig. En á Íslandi þá hægt að hringja kannski bara tvisvar og svo gerist þetta einhvern veginn svona og þú fer einhvern veginn svona í kringum vandamáli og þá leysist þetta. Á Íslandi gerast hlutir mjög allt í einu, oft. Og það kannski ekki eins mikið skipulagt, stundum ekki neitt, finnst mér. Og það átti ég að læra. Og í Danmörku ég ekki sérstaklega skipulagður, en hérna ég bara eins og þjóðvergi, eins og við myndum segja. Staðalímyndin að ég vil bara einhvern veginn vita hvað ég að fara að gera.
En á Íslandi kemur þetta bara smám saman og svo kemur í ljós. Þetta reddast einhvers konar heimspeki sem til bæði, myndi ég segja, á Sikiley og á Íslandi. En það eitthvað öðruvísi vegna þess að, ég meina, Ísland heldur áfram bara með þetta reddast punktur. En Sikiley nokkuð, nei, jú, þetta reddast, en kannski út af því að ég redda þessu. Frekar en einhver annar gerir það fyrir mig, vegna þess að það ekki sjálfgefið að það sé þannig. Þrátt fyrir að hafa búið á Íslandi í núna mörg ár, þá og lært íslensku og verið í mörgum störfum, skrifað ritgerðir á íslensku og eiginlega gert allt sem ég get gert til þess að vera Íslendingur, þá kemur oft fyrir að fólk talar ensku við mig. Ég fer til dæmis út í búð og ég tala við starfsfólkið í hálfa mínútu og þá sér fólkið útlenskan staf, sé, því að það sé í mínu nafni og byrjar allt í einu að tala ensku við mig, ávarpa mig á ensku. Do you want something more? Og þá held ég bara áfram að tala íslensku og fólkið talar ensku við mig og þá heldur bara samtalið fram á 2 tungumálum. Og það finnst mér spennandi og pirrandi og eiginlega bara áhugavert hvernig að það getur gerst. Að ég vona að það muni breytast einhvern veginn því að það rosalega stórt vandamál fyrir nemendurna mína sem að reyna að tala íslensku en þá svarar fólk á ensku. Það hafa verið rosalega miklar sveiflur eins og við vitum í hagkerfinu og allt þetta, í peningamálum og núna bara kranar, byggingakranar út allt og allt gengur vel aftur en samt finnst okkur vera svona tilfinningu eins og var 2007. Allt gengur svo vel og hvað mun núna gerast. Þannig að ég ætla ekki að spá í því. Ég hef ekki hugsað hingað til að koma tilbaka til Ítalíu. Því að, ég meina, síðan ég kom til landsins, þá var ég með svona hugsun, ég meina, ég komin til að vera. Því að, já, ég meina, Sikiley bara mjög fallegt og allavega, já, ég meina, Sikiley líka landið mitt. En líka Ísland orðið þannig, ég meina frá fyrsta degi. Eiginmaður minn, Sergej frá Úkraínu, sjálfur fyrrverandi nemandi í íslensku sem öðrumáli. Ég gat ekki stillt mig að spyrja hann líka hvernig Ísland hefði haft áhrif á líf hans. The Ukrainian and Icelandic universities are totally different universes. I remember coming at the first lecture at the University of Iceland and I would say aloud, "Hello everybody," and no one would react to me. And I would feel a little bit offended, a bit lost, awkward, and this pretty strong sense of alienation would follow me throughout maybe the first semester. And same would apply to teachers. I would be a bit more verbose than it's accepted in Iceland. And they would be more friendly towards me because in Ukraine we have probably a bigger distance between a teacher and a student with lots of respect towards the institution of professorship. But at the same time, it's a lot more personal because the same teacher goes with you throughout all your years, like throughout the primary school or at the university. The same teacher would teach you for 4 years. So you establish very personal connection to the teacher, and this can play both ways, well and not very good. In Iceland, the links are quite informal between people, and at the same time the communicative distance is much farther, if it makes any sense. If you ask about the Icelandic
fashion, I wouldn't call it necessarily a passion, but except for maybe one area. Iceland is pretty much a casual country where sporty, relaxed clothing is the most popular and sometimes replicates the environment from provincial parts of the former USSR. But I wouldn't call the Icelandic style very elegant like it would be in Vienna, and we understand why. The climate is rather harsh, it's super windy, you cannot be top-notch all the time. Speaking about identity, I cannot place myself in a very specific corner on that range and say, I am 100% Ukrainian. All of us, more or less, are cultural products. So I say about myself, I'm a hybrid of the Ukrainian, maybe partially Russian, Icelandic, American and even Italian culture due to different reasons, including the matrimonial ones. We can take aspect of religion or sexual aspects, and I will never be able to tell you the truth. I spent an entire adulthood here, and there is literally no other home than Iceland for me now, or specifically Reykjavik 101, because here I grew up in the last 10 years of my life. Here I gained all my knowledge, strength, experience that I use in my daily life. And even though at times I remain that little boy, terribly ethnic boy who came from Ukraine to Iceland, but at the same time I feel an Icelander as well. And I would probably compare myself to Aramis from the Three Musketeers, when I would say that when I'm in Ukraine, I feel like an Icelander, and when I'm in Iceland, I am a Ukrainian. There is a popular activity among foreigners to look for the defects in the Icelandic society. Surely there are some, but let's not compete in digging for the best defect you can find. All of us have those, and it's a natural thing. Instead, I think we should remind ourselves a very interesting question from Kennedy. Don't ask what Iceland can do for you, ask what you can do for Iceland. And the questions can be pretty simple. Do I vote in the municipal elections? Do I pay taxes? Do I work honestly? Do I participate in cultural, social events? Do I buy the Icelandic music? Do I read Icelandic books? Do I contribute to the local culture? And do I maybe run my own business? And I think when we ask these questions and create this two-way road, it becomes very beneficial both for Iceland and foreigners. We foreigners participate a lot in this society, increasingly. In the last 10 years, we participate more in rallies, in strikes, in signing really good collective agreements that are beneficial for everybody, not just foreigners. And we participate in all areas of work, from fisheries and hotel industry to symphonic orchestras, Eurovision, literary events, etc. So I think together we create a new Iceland, and we are becoming, all of us, new Icelanders. Vitaskuld eru margir útlendingar sem ekki komu hingað fyrst og fremst til að læra íslensku. Það á við fjölmarga sem ástin hefur dregið hingað, þá sem koma til að vinna eða eru landflótta. Við hittum nokkur þeirra ásamt fjölskyldum sínum í næsta þætti.